Sorry. Sini family karon ongha bo prai tin hoite 4 mas ba 5 mas dhore oi bini gari accident ongoi yathi pongsa bini ingokha baikano hinjaka ingke obo bo aipugo to bo jekai pung toka structure kai toka lagai toka tabok bo obo khuluknani bagoi bo ortho mane bini onek koroi borok ongoi chung bini bagoi bobo chini thani ingokha hingkai chung bo bini hoite khai chung je dokhin dumo sora mobile jotok chini dokhin dumo sora manjakmani jesuk para para je mantoi borok je rotoi bono khushi ongoi hamjagoi chung ekhe collection khalika para batok hingkai chung obo collection khaika mangkha kisum chung je manmani mangkha chung obo je manmani bono chung twnui aphaloi rok bini date to saimano bo phainai 28 tarikh o khuluknai chung bo ahini sagoino chung oboni sakang prai 18 hoite 20 tarikh ni sakang chung bini bagoi ekhi para protibas para para kagoi saijo bileikha hingkai twnui bo jokhon thana nango hongkai bini oro bini nogo chung joto joma khai chung jesuk jotok je pharimani tolai phailika rokha bono